Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Куь чарарин геле аваз передача башламишзава. И мукьвара чи студиядин тӀварцӀихъ Эминхуьре яшамиш жезвай Махмудов Алавдинан патай арза атанва. А арзада ихьтин гафар ава. 2014 лагьай йисуз квез виридаз малум тирвал, иесивилин документар, лугьузвайвал чи халкьдин арада зелёнкаяр гьазурунин кӀвалах са тӀимил активный къайдада башламишнавай. И вадеда и кас, Махмудов Алавдина, хуьруьн администрациядиз фена, 6000 манат пул вугана, и куьмек гун патал и документар туькӀуьриз. Идан арзада лугьузва, йис алатна, йисалай артухна алатна, къени вичив гьа зелёнка агакьнавач. Чаз и суал эцигиз кӀанзава Эминхуьруьн администрациядин кьил Рамазан Рамазанован вилик. Салам алейкум, гьуьрметлу жемят. Ну, и вопрос лагьайтӀа, действительно, гьам туш только вири инсанар маса къайдада атайди я. Чна 6000 пуларни кӀватӀзавай тир, и документарни. То есть паспорт копия, СНИЛС копия и амай документарни. Ну, атайди я, гайиди я, Махмудов Алавдин вучна атайди я патав, чна гайиди я. Ну, и документар список авайди я, регистрация журнал авайди я. Журнал гьа и консультант авай чӀехида Ламет стхади, гьадазни авайди я, чна отметка вири авунвайди я. За къачур пул, къачур документар, за вири полностью по списку хканвайди я и касдиз, консультантдин чӀехидаз. Консультант има вуч я, те консультант ихьтин арачивилин куьмекар гьатин идара я ма. Гьабур чеб атайди я патав, икӀ квез ихьтин срочно кӀанзаватӀа, къала кӀватӀ пул, документар за къалаз, за в течение месяц-полтора ийида лагьайди я. Ну, гила авурбур хьанва, хканвайбур хьанва, са 30 дело, конечно, хтанвач, вучиз лагьайтӀа ам чахъ хьана больницада ава, шумуд йис жи варз я, даже полгодадилай гзафни я ам больницада аваз. Гьавиляй и кӀвалахар чна акъваз хьанва. Ну, гьадан хва авайди я, кӀвалахзавай гада авайди я. Гьа гададизни, ну, гила гьадахъ обращаться хьана кӀанда, гьада вичи кьуна гъиле и кӀвалахар вири куьтягьдайвал. Гьабурукай за дагуртӀнавай документар за 30 дело хчунвайди я, хканва за МФЦ-диз. МФЦ-дин работникри 30 дело за хканва, за 22 дело хканва, муьжуьд дело гьеле амайди я. Вучиз лагьайтӀа, абур муьжуьд вучиз хтанач лагьайтӀа, абур накладкаяр хьанвайбур ава, чил чилел ацукьнавайбур жезва. И хайи чка сана хьанва, возьмём, Казахстан хьанва, а кхьизва ана Туркменистан кхьизва. Гьатин накладкаяр хьайила, абур элкъуьр кьуна мад хъфиз Махачкъаладиз, гьатин задержка жезва. Рамазан Закарзаевич, и месэла куьне лагьайвал са и Алавдинан месэла туш, им куьне лагьайвал са шумуд кас авазва. И кӀвалахда дегишвилер тун патал за чиз квез гьикьван вахт герек къведа, куьне гьа мус, ну, адан месэла агалда? Ну, за гьадан хва авайди я, Рашид лугьудай гада, гьада гъиле кьуртӀа кӀвалахар в течение месяца куьтягьда лугьузва вичи. И чарче мад ихьтин са месэла ава. Ина лугьузва хьи, алатай йисара чеб пенсионерар яз, 14 лагьай йисал къведалди цин пул, и зир-зибил кӀватӀна къачузвай пулар къачузвай тушалда. И алай йисалай башламишна и пуларни кӀватӀзава. И кӀвалахдани чаз куьне баянар гана кӀанзава. Эхь, действительно, авазва, чна кӀватӀзава пул, мусордин пулни кӀватӀзава, 10 манат са касдилай, и цин пулни, хъвадай цин пулни кӀватӀзава 10 манат са касдилай. Вучиз лагьайтӀа чна хъанва МУП ЖКХ, это муниципальное унитарное предприятие ЖКХ, я чи при администрации Эминхуьр. Гьабуруз мусор кӀватӀзавайди пул гана кӀанзава, чи бюджетдикай чавай гуж жезвач, гьавиляй чна кӀватӀзава халкьдивай и цин пулни, и мусордин пул. Амма вири вполне законный кӀвалахар чна авунва. Ханвайди администрация, ханвайди МУП ЖКХ, гьа кас кӀвалахзавайди я, церел кас авайди я, и мусор кӀватӀзавайди. Мусор кӀватӀзавай касни садрани и график нарушать авунач, 6-го года за кӀватӀзавайди ама мусор. Ну, гила цӀун четинвал хьайила, зарплата патахъай, ну, кӀватӀиз чна башламишнава, но ам вполне, как говорится, законное основание. И виликдай кӀватӀзавачир, Абуруз ихьтин ветеранриз, зегьметдин ветеранриз кьезилвилер авачни, абур азад авунвачни гьахьтин? Авазва, только ветеран Великой Отечественной войны. Гьабуруз авазва, ну, полностью хкудзава, чагай жезва, мусуркани си. Амма халкьари вирида закондин бинедаллаз гана кӀанзава пулар. Ну, чагай жеди присмотреть можем, конечно, в дальнейшем, килигин пенсионерар, если инвалид есть первой группы, гьабур хкудиз жеда. Ну, основной халкьни кьван за авача 1700 кас авай хуьре вместо 3821. Абур вири фена патарал гьавиляй, гьа пулни чаз кӀватӀна са кӀан бес жезвач, абур зарплата гудайвал. Гьа кьезилвилер куьне чи собраниедал, тахьайтӀа гьукуматдин закондалди. Чи собраниедин депутат решать этот вопрос. Чкадин. Гьанал можем поставить, вот, на ближайшее заседание мы можем поставить вопрос, и гьа вопрос чна хкажда. Гила чна вири ихтилатар са фунай ягъайла, чна и Алавдин стхадиз жаваб гузва. В течение месяца жеда вири полностью куьтягьдай кӀвалахар. Чнани умуд кутазва, чнани и чи патани и кӀвалах гуьзчивилик хуьда. Ну, квез и месэла гьялна агалкьунар хьуй. Чан сагъ хьуй, чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи «Куь чарарин геле аваз» передача Эминхуьруьнви Махмудов Алавдинан арзадалди атанвай тир. Квез инал малум хьайивал, хуьруьн кавха Рамазанов Рамазана са вацран муддатда и месэла гьялда лагьана гаф гузва.